Halo semuanya, balik lagi di channel ini, dan kali ini gue mau coba unboxing dan review dari diecast keluaran Takara Tomy. Menurut gue Takara Tomy ini selalu mengeluarkan diecast yang bisa dibilang bagus-bagus, terus unik, dan yang pasti bahan materialnya itu bagus menurut gue ya. Kali ini Takara Tomy yang mau gue unboxing adalah dari film Cars yang bulan Agustus kemarin baru rilis filmnya di bioskop-bioskop, yaitu Cars 3. Gue mau coba unboxing dari Cars Takara Tomy. Oke. Nah, dari boxnya bagian depan itu seperti ini. Di sini ada lambangnya, logo Takara Tomy. Kemudian di sini ada lambang Disney Pixar-nya. Ada tulisan Cars tapi pakai bahasa Jepang. Kalau mungkin gue boleh coba tebak ya, ini namanya si ini Lightning McQueen. Tuh, ini kodenya C01, berarti ini mungkin urutan pertama ya dari seri Cars yang ada di Takara Tomy. Bagian sisi kanannya 95, ini nomornya si Lightning McQueen. Ini bagian belakangnya, bagian sisi kirinya, ini sisi atasnya, sisi bawah. Langsung kita buka aja. Bagus, kesan pertama yang gue bilang adalah bagus banget dari segi materialnya, detailingnya bagus. Nah, oke. Dari atas ini tampak atas seperti ini, sisi kirinya, di kanannya. Nah, di sisi atas, di depannya, sisi belakang. Nah, ini bawahnya. Oke. Di sini Tomica 2010 Tomy Cars dari Lightning McQueen. Ini Vietnam. Ada Disney Pixar-nya juga. Good. Ini bannya Lightyear. Seperti sama persis kayak di filmnya. Good. Oke, jadi segini dulu unboxing dan review dari Takara Tomy versi Cars, dan ini adalah si Lightning McQueen-nya, dan semoga bisa terhibur dengan video ini, dan sampai jumpa di next video. Bye bye.